Karbi Anglong pen. To anchot lo ma? Oh, la. Anchot lo ma? Chot lo. Nangmen kopilo? Lake khar sabji lo. Nangmen pi ha? Khar sabji lo. Khar sabji lo. Oh, nangli anchot lo ma? Nangli anchot lo ma? Anchot lo ma? Anchot lo ma? মানে কি হয় আপুনি গম পাও? মানে ভাত খাইছে নেকি আপুনি? খাইছে কি? গম পাইছে না আপুনি? To nangli men kopilo? কৈ দিবি, আৰলিং পাৰিলে reply. Nangmen kopilo? Nangli pikilo. Nangmen kopilo? Nangli pikilo. Oh. थोड़ा दारू वारू पिया क्या? ना, थोड़ा पिया। पिया, थोड़ा तो पिया। थोड़ा पिया। क्या गर्लफ्रेंड के गम में या किसके गम में? गर्लफ्रेंड के गम में। गर्लफ्रेंड के गम में दारू पिया। हाँ। Karbi atum si. Lalo. Kulat anta cherai thip nangpo. Lalo. Bang aso aphan adim pipedet nangpo. Lalo. Anlote Karbi do thippo. Lalo. Kachojor kacholang anta Karbi atum si. Lalo. Jor-etpo, pe ri khor, hormu hortar. Alu, dali, sop anta dukan anta Karbi atum si cherai dun-et nangpo, jakong che-en nangpo, pusi neli kamatha dak. आप कार्बी आंगलोंग में कितना साल से रह रहे हो? हाँ। हाँ। हमारा 60 बछर हो गया। 60 बछर माने? 60। 60। 60 years से ये लोग यहाँ पे रह रहे हैं कार्बी आंगलोंग पे। To anchot lo ma? La. Anchot lo ma? Chot lo. Nangmen kopilo? Lake khar sabji lo. Nangmen pi ha? Khar sabji lo. Khar sabji lo. Oh, ente kopi pilo Arleng lam nangli thek ke? Ente nangli non lo pali ke? अभी हम इस तरफ मच्छी बाजार में जा रहे हैं। जा रहे हैं अभी? हाँ। थोड़ा दारू वारू पिया क्या? ना, थोड़ा पिया। पिया, थोड़ा तो पिया। थोड़ा पिया। क्या गर्लफ्रेंड के गम में या किसके गम में? गर्लफ्रेंड के गम में। गर्लफ्रेंड के गम में दारू पिया आज? हाँ। अच्छा। वो बिना बोल के केरला चला गया। ओ, अभी क्या आपका बीवी बच्चा है यहाँ पे? हाँ, ये सब है, केरला में है। जब आप लोग जवान थे, जब आप लोग चिकना चिकना थे, तो आप लोगों का गर्लफ्रेंड कितना था, एक्स गर्लफ्रेंड? चार था। चार था। आपका अंकल कितना है? हम तो टी गार्डन है। थ्री? ना, टी गार्डन, आदिवासी। आदिवासी, मतलब आप लोगों का जब बचपन में ना, आप लोगों का कितना एक्स गर्लफ्रेंड होता है, मतलब प्यार करने वाला लड़की कितना है आपका? मेरा तो चार था। हाँ, हाँ। आपका कितना अंकल? हाँ, हमरा तीन ठो है। तीन ठो गर्लफ्रेंड है। हाँ। अभी क्या तीनों से कोई शादी किया क्या? सब मर गया। सब। To ni ente nangli men kopilo nini? Neli men Mary Teronpi. Mili Teronpi. Mary Teronpi. Mary Teronpi. Oh, oh. Ente nangli ke ni ke na solo ni? Neli dak Bithilangso so. Bithilangso, Bithilangso kopilo ni? Dak yo pula. Dordo, oh, Panbari side. Panbari side nini. Ente nangli dak la kulat kebi e ko-an bak arji dinglo ni? Neli kulat kebi ke ayer ding-ulo sitame seat longdundedetlo. Lalo di. Lasi ha Karbi bojar ta ingnidun chot le, dak do chot le, lasonsi chojordun bomlo. Ding-ulo ma ni lahai sai keklem ke? Kachoklem ke ayer ding-ulo. Oh. Lahai mena unit le chejorje te. Lalo. Bang aphan kepi ke ale avedetpo. Lalo. Eke kepan kachepaduk, e karlu chepaduk, ke e chepaduk pen ale avedetpo. Pusi kamatha si. Lalo. Neli mena si kaita nangchojordunverlo. Nan ningkanvang ta. Lalo. Ta seat bang non puta longdun thekthelang. Bojar lo je. Ente ni non ladak nangli ladak laso dukan bi arnisi si long nangli ko-an bak nangli tangka uthai thai unlo ni? 1500 lason ke lo. Oh, la-an tame nangli long-iklo lo te ni? Longlo. Lalo. Mane lason lo je ini bang sitame non la ove kimi atum ke mane thurmerak ove kimi atum ke non to lahai kulat to lahai hormu mane dukan achubi to lahai mane aning hang-o-edet ini. Oh. Mane la sakori to mane sakori a-fees ke katdun atum bisi ong. Tame asakori ke non lo ma din kai ket ili tangka le ave ba background kachini chethek ave arleng the tame sakori masi longle ma dini. Lasi nangli kopilo non la ove kimi thon thanji mane hithi kulat pen sitame ilitum hem chepareng un mane. Hithi kulat pen sitame ingni pame jordun pame te chepareng unlo. Sakori ke ili non an non malom ke sakori ta kenam nangji alak alak. Lalo. Konat apoisa si longpo. Lalo. Lasi kam klem nangpo, business klem nangpo, chojor cholang nangpo. Lalo. La-an ta ili chepareng-i unlo. Lalo. Sakori ke kolo, alak ke itum thong-edetji. One, one. Lakh 5, lakh 6 komat lo chonam unpo. Lalo. Lasi keklem pen nangsi cheparengdun nangpo. Lalo, lalo. Pusi neli ke kamatha. Lapen ni la non lom ave atum mane la itum chethan chit, mane news along tame nahok theklonglo je Arleng akhei atum kevirlo. Lapen Arleng akhei atum ke methang alongri along tame methang ajakong avelo pu kehang kongkanglo. Bonsitame akam abang klemkle ilitum abang. Ining arlo ke dolo, anke la social media tho nane Facebook, YouTube along abang kehang jojopo. Mane khei kachiraikom aporlo pu. Bonsitame nangli kopilo pu hini. Non son ladak methang ahithi along sitame ladak tame bang aso atum si mane nangplengtuilo dak ta. Hithi kulat chojor cholang tame bang aso atum angselo. Lasi ili Arleng atum ta lason kulat hai chibidun aso asa bidun te ilitum khei kachiraikom aphan ilitum dak kabor-i do mane. Karbi atum si Lalo. kulat anta cherai thip nangpo. Lalo. Bang aso aphan adim pipedet nangpo. Lalo. Anlote Karbi dothippo. Lalo. Kachojor kacholang anta Karbi atum si Lalo. jor-etpo, pe ri khor, hormu hortar, alu, dali, lalo, sop anta dukan anta Karbi atum si cheraidun-et nangpo, jakong che-en nangpo pusi neli kamatha dak. Uncle जी, नमस्ते। नमस्ते, नमस्ते। नमस्ते अंकल। नमस्ते। आपका क्या नाम है? BP Jaiswal. BP Jaiswal. कहाँ रहते हो अंकल? ये स्टेशन पीछे। स्टेशन पीछे। तो आपका कार्बी आंगलोंग में कितना साल हो गया रहते हुए? मोटामोटी 30 साल। 30 मतलब कितना होगा इंग्लिश से बोले तो? 30। 30 इयर्स हो गया ना। तो आप कोई कार्बी लैंग्वेज जानते हो क्या? Karbi bhakha apuni kobo paribo? অলপ হিমা, এনেকা। মই কিবা মানে দুইটা simple simple words সুধিম আৰু কাৰ্বি লেংগুৱেজ পৰা আপুনি ক'ব পাৰিব নে নোৱাৰিব। Nangli ancho-etlo ma? Nangli ancholo ma? Ancho-etlo ma? Ancholo ma? মানে কি হয় আপুনি গম পাও? মানে ভাত খাইছে নেকি আপুনি? খাইছে নেকি? গম পাইছে না আপুনি? তো nangli men kopilo? আপুনি কৈ দিবি আৰ্লেং পাৰিলে reply. Nang men kopilo? Nangli pikilo. Nang men kopilo? Nangli pikilo. Oh. আৰু अंकल, आपका जब जवान था आप, तो कितना गर्लफ्रेंड थी आपका? प्यार करने वाला लड़की कितना था आपका? हम तो एक ही आदमी से शादी किया है। कौन? आंटी से? तो दो गर्लफ्रेंड, 10 गर्लफ्रेंड होता है, आपका कितना गर्लफ्रेंड होता है? एक, एक। सिर्फ एक? तो आपने सच्चा प्यार किया? सच्चा प्यार किया। ओके, आपका नाम सर फिर से? BP Jaiswal. BP Jaiswal. Okay, thank you uncle. Kardom, kardom. Kardom. Nangli ladak, nangli men pine korte? Neli men Longsing Teron. Longsing Teron, na asor lo nangli ke, neke? Neli Doldoli asor. Doldoli asor di. Dak ke nangli ante Diphu abang ke nangli si dobom ma? Oh, kali neli ha dak pensi abang. Dak pensi abang di. Dak abang. Oh, cho, cho, lalo, lalo. Mane nelitum dak ke abang mai lason lo je nangli dak la kulat chubidun ma men thirik jok ya lo mane. Ladak ke Arleng atum komo ma didi. Alam mai lasi nangli dak tame la Arleng atum chetheklong mai ning samchet ti lason hithi kulat sitame hedi. Lasi nangli lahai ahormu kevan ke bagan pen lo ma, mate konat pen ma, nangli kheti lo ma? La adha ke neli kheti lo, adha ke paikari van lo. Di adha ke paikari van di. Lasi ante nangli lahai aphrang pen ta chojor bom cholang, chojor cholang mane lahai akam klem bom ma, ma non si kecheng ma? Klem ando. Di aphrang pen tame klem bom ya lo di. Sitame ladak pen nangli dak pen kevang cheng lo ma, adim kangni mane aphrang pen dak si kangni ni ma? Neli ahut aling ahut ban hala M Bazar adung adolong hadak ta dodo, dak di. An dak ta dodo. Lalo, lalo. Lapen lapu nanglitum la korte handa lang tame ili mane la Arleng atum non ilitum tame hithi kulat along sitame alanglitum non ilitum tame klemdun bomlo lapen akam tame ilitum klemdun bomlo. Lasi lason helo ilitum non ove mi atum sitame charlidun nai dopik lang lapu korte pen sitame. Ilitum kaita la sakuri sakuri pa aphi kadun ilitum ke non lo ma di ne kai ke tangka lapen background ave pulote ilitum lahai ahormu ke longle. Lasi non lapu korte tame isi businessman lo alangli sitame lapu anta choro nai. Lapen nangli ante lahai kachojor cholang pen nangli hem chepangreng un ma? Oh, non ke lapusi suli bomlo. Di, nangli tame lahai chojor cholang pensi akam klem bomlo di alam abang ke di. Lalo, lalo. Ante nangli non la ove mi atum nangli kopilo pu lale non lom ove mi atum abang ke mane sakuri fees dun kedundun. Lapen lahai la hithi kulat kachojor di ma aning anang mathathe. Lasi nangli kopilo pupo la non la ove mi atum aphan? La aning hang atum do bade klem ta me la ta hedi la ta isi. Lapen lo, lalo. Methang ahem pen cheng lalo. Lo pen ta reng-i un. Lalo. Ante la adhak atum doi mane adhak atum doi mane therak o ba chubidun ahe puta dodo. Lasi mane lason abang ke mane katherak epok chepang, koson lo, chepangchir pi alo la abang ke. Lasi nangli laso aputhak pilo pu-i ke? La abang ke henopik alam lo, kachonghu abang si therak nangji. Lalo, lalo. La kimi kam klem an abang therak nangji. So alam lo, so alam lo. Non ta nelitum dak chojor ta penang arat atum ke. Lalo. Ili Arleng hian bupo. Lalo. Abisi yang dengan ka. Kachinghon, kachinghon. Chelang mesen lo, alam abang ke. Lalo. Mane neli ta mane dak la, ilitum dak hithi lom sitame. Ene pu eda bang khai chenang ong lo mati. Ilitum Arleng atum abang ke non si mane ilitum abang ke ako ending achiru itum thu o la ta klem de doi pe ha mane aphrang matha ekte mai di. Lasi choro lo korte nangliphan ta, lasi nangli men phone chethan thu tha ko. Neli men ke Longsing Teron pu. Longsing Teron di. Longsing Teron alangli abang chepaduk o, alangli tame lapu chojor cholang pen sitame ahem alangli chepangreng un pu neli thon than dunlo. Lasi choro lo nangliphan ta. La-an so se klem me dam me. Kardom. De. 60 years से ये लोग यहाँ पे रह रहे कार्बी आंगलोंग पे। तो ancholo ma? La. Ancholo ma? Chuelo. Nangmen kopilo? Lake khar sabji lo. Nangmen pi ha? Khar sabji lo. Khar sabji lo. Oh, nangli ancholo ma? Nangli ancholo ma? Ancholo ma? Ancholo ma? মানে কি হয় আপুনি গম পাও? মানে ভাত খাইছে নেকি আপুনি? খাইছে কি? গম পাইছে না আপুনি? তো nangli men kopilo? কি কৈ দিবি, আৰলিং কৰি পাৰিলে, পাৰিলে। Nangmen kopilo? Nangilong pikilo. Nangmen kopilo? Nangilong pikilo. Oh. थोड़ा दारू वारू पिया क्या? ना, थोड़ा पिया। पिया, थोड़ा तो पिया। थोड़ा पिया। क्या गर्लफ्रेंड के गम में या किसके गम में? गर्लफ्रेंड के गम में। गर्लफ्रेंड के गम में दारू पिया। हाँ। Karbi atum si kulat anta cherai thip nangpo. Lalo. Bang aso aphan adim pipedet nangpo. Lalo. Anlote Karbi do thippo. Lalo. Kachojor kacholang anta Karbi atum si. Lalo. Jor-etpo, pe ri khor, hormu hortar, alu, dali, sob anta dukan anta Karbi atum si cherai dun-et nangpo, jakong che-en nangpo pusi neli kamatha dak. आप कार्बी आंगलोंग में कितना साल से रह रहे हो? हाँ। हाँ। हमारा 60 बछर हो गया। 60 बछर माने? 60। 60। 60 years से ये लोग यहाँ पे रह रहे हैं कार्बी आंगलोंग पे। तो ancholo ma? La. Ancholo ma? Chuelo. Nangmen kopilo? Lake khar sabji lo. Nangmen pi ha? Khar sabji lo. Khar sabji lo. Oh, ente kopi pilo Arleng lam nangli thek ke? Ente nangli non nalo pali ke? अभी हम इस तरफ मच्छी बाजार में जा रहे हैं। जा रहे हैं अभी? हाँ। थोड़ा दारू वारू पिया क्या? ना, थोड़ा पिया। पिया, थोड़ा तो पिया। थोड़ा पिया। क्या गर्लफ्रेंड के गम में या किसके गम में? गर्लफ्रेंड के गम में। गर्लफ्रेंड के गम में दारू पिया आज? हाँ। अच्छा। वो बिना बोल के केरला चला गया। ओ, अभी क्या आपका बीवी बच्चा है यहाँ पे? हाँ, ये सब है, केरला में। जब आप लोग जवान थे, जब आप लोग चिकना चिकना थे, तो आप लोगों का गर्लफ्रेंड कितना था, ex girlfriend? चार था। चार था। आपका अंकल कितना है? हम तो टी गार्डन है। थ्री? ना, टी गार्डन, आदिवासी। आदिवासी, मतलब आप लोगों का जब बचपन में ना, आप लोगों का कितना एक्स गर्लफ्रेंड होता है, मतलब प्यार करने वाला लड़की कितना है आपका? मेरा तो चार था। हाँ, हाँ। आपका कितना अंकल? हाँ, हमरा तीन ठो है। तीन ठो गर्लफ्रेंड है। हाँ। अभी क्या तीनों से कोई शादी किया क्या? सब मर गया। सब। To ni ente nangli men kopilo nini? Neli men Mary Teronpi. Mili Teronpi. Mary Teronpi. Miri Teronpi. Oh, oh. Ente nangli ke ni ke nang asor lo ni? Neli dak Bithilangso asor. Bithilangso, Bithilangso kopulo ni? Dak yo pula. Dordor, oh, Panbari side. Panbari side nini. Ente nangli dak la kulat kebi ko-an bak arji dinglo ni? Neli kulat kebi ke ayer ding-ulo sitame seat longdundedetlo. Lalo di. Lasi ha Karbi bojar ta ingnidun chot le, dak do chot le, lasonsi chojordunbomlo. Ding-ulo ma ni lahai asai keklem ke? Kachoklem ke ayer ding-ulo. Oh. Lahai mena unit le chejorje te. Lalo. Bang aphan kepi ke ale avedetpo. Lalo. Eke kepan kachepaduk, karlu chepaduk ke, chepaduk pen ale avedetpo. Pusi kamatha si. Lalo. Neli mena si kaita nangchojordunverlo. Nan ningkanvang ta. Lalo. Seta seat abang non puta longdun thekthelang. Koyat lo je. Ente ni non ladak nangli ladak laso dukan abi arnisi isi along nangli ko-an bak nangli tangka uthai thai unlo ni? 1500 lason ke lo. Oh, la-an tame nangli long-ikloklo te ni? Longlo. Lalo. Mane lason lo je ini abang sitame non la ove kimi atum ke mane thurmerak ove kimi atum ke non to lahai kulat to lahai hormu mane dukan achubi to lahai mane aning hang-o-edet ini. Oh. Mane la sakori to mane sakori a-fees kekatdun atum bisi ong. Tame asakori ke non lo ma din kaiket ili tangka le ave ba background kachini chethek ave arleng the tame te sakori masi longle mati ni. Longle. Lasi nangli kopilo non la ove kimi atum thanji mane hithi kulat pen sitame ilitum hem chepareng un mane. Hithi kulat pen sitame ingni pame jordun pame te chepareng unlo. Sakori ke ili non an non malom ke sakori ta kenam nangji alak alak. Lalo. Konat apoisa si longpo. Lalo. Lasi kam klem nangpo, business klem nangpo, chojor cholang nangpo. Lalo. La-an ta ili chepareng-i unlo. Lalo. Sakori ke kolo, alak ke itum thong-edetji. One, one. Lakh 5, lakh 6 komatlo chonam unpo. Lalo. Lasi keklem pen nangsi cheparengdun nangpo. Lalo, lalo. Pusi neli ke kamatha. Lapen ni la non lom ave atum mane la itum chethan mane news along tame nahok theklonglo je Arleng akhei atum kevirlo. Lapen Arleng akhei atum ke methang alongri along tame methang ajakong avelo pu kehang kongkanglo. Bonsitame akam nangklemkle ilitum abang. Ining arlo ke dolo, anke la social media tho nane Facebook, YouTube along ma kehang jojopo. Mane khei kachiraikom aporlo pu. Bonsitame nangli kopilo pu ini. Non son ladak methang ahithi along sitame ladak tame bang aso atum si mane nangplengtuilo dak ta. Hithi kulat chojor cholang tame bang aso atum angselo. Lasi ili Arleng atum ta lason kulat hai chibidun aso asa bidun te ilitum khei kachiraikom aphan ilitum dak kabor-i do mane. Karbi atum si Lalo. kulat anta cherai thip nangpo. Lalo. Bang aso aphan adim pipedet nangpo. Lalo. Anlote Karbi dothippo. Lalo. Kachojor kacholang anta Karbi atum si Lalo. jor-etpo, pe ri khor, hormu hortar, alu, dali, lalo, sop anta dukan anta Karbi atum si cheraidun-et nangpo, jakong che-en nangpo pusi neli kamatha dak. Uncle जी, नमस्ते। नमस्ते, नमस्ते। नमस्ते अंकल। नमस्ते। आपका क्या नाम है? BP Jaiswal. BP Jaiswal. कहाँ रहते हो अंकल? ये स्टेशन पीछे। स्टेशन पीछे। तो आपका कार्बी आंगलोंग में कितना साल हो गया रहते हुए? मोटा मोटी 30 साल। 30 मतलब कितना होगा इंग्लिश से बोले तो? 30। 30 इयर्स हो गया ना। तो आप कोई कार्बी लैंग्वेज जानते हो क्या? Karbi bhakha আপুনি ক'ব পাৰিব? অলপ কিবা এনেকা। অ, মই কিবা মানে দুইটা simple simple words সুধিম আৰু কাৰ্বি লেংগুৱেজ পৰা, আপুনি ক'ব পাৰিব নে নোৱাৰিব। Nangli ancho-etlo ma? Nangli ancholo ma? Ancho-etlo ma? Ancholo ma? মানে কি হয় আপুনি গম পাও? মানে ভাত খাইছে নেকি আপুনি? ভাত খাইছে কি? গম পাইছে না আপুনি? অ। তো nangli men kopilo? আপুনি কৈ দিবি আৰলেং কৰি পাৰিলে reply. Nang men kopilo? Nangilong pikilo. Nang men kopilo? Nangilong pikilo. অ। আৰু अंकल, आपका जब जवान था आप, तो कितना गर्लफ्रेंड थी आपका? प्यार करने वाला लड़की कितना था आपका? हम तो एक ही आदमी से शादी किया है। कौन? आंटी से? तो दो गर्लफ्रेंड, 10 गर्लफ्रेंड होता है, आपका कितना गर्लफ्रेंड होता है? एक, एक। सिर्फ एक? तो आपने सच्चा प्यार किया? सच्चा प्यार किया। ओके, आपका नाम सर फिर से? BP Jaiswal. BP Jaiswal. Okay, thank you uncle. Kardom, kardom. Kardom. Nangli ladak, nangli men pine korte? Neli men Longsing Teron. Longsing Teron, na asor lo nangli ke, neke? Neli Doldoli asor. Doldoli asor di. Dak ke nangli ante Diphu abang ke nangli si dobom ma? Oh, kali, neli hadak pensi abang. Dak pensi abang di. Dak abang. Oh, cho, cho, lalo, lalo. Mane nelitum dak ke abang mai lason lo je nangli dak la kulat chubidun ma men thirik jok ya lo mane. Ladak ke Arleng atum komo ma didi. Alam mai lasi nangli dak tame la Arleng atum chetheklong mai ning samchet ti lason hithi kulat sitame hedi. Lasi nangli lahai ahormu kevan ke bagan pen lo ma, mate konat pen ma, nangli kheti lo ma? La adha ke neli kheti lo, adha ke paikari van lo. Di adha ke paikari van di. Lasi ante nangli lahai aphrang pen ta chojor bom cholang, chojor cholang mane lahai akam klem bom ma, ma non si kecheng ma? Klem ando. Di aphrang pen tame klem bom ya lo di. Sitame ladak pen nangli dak pen kevang cheng lo ma, adim kangni mane aphrang pen ta si kangni ni ma? Neli ahut aling ahut ban hala M Bazar adung adolong hadak ta dodo, dak di. An dak ta dodo. Lalo, lalo. Lapen lapu nanglitum la akor thihan ta lang tame ili mane la Arleng atum non ilitum tame hithi kulat along sitame alanglitum non ilitum tame klemdun bomlo lapen akam tame ilitum klemdun bomlo. Lasi lason helo ilitum non ove kimi atum sitame charlidun nai dopik lang lapu korte pen sitame. Ilitum kaita la sakuri sakuri pa aphi kadun ilitum ke non lo ma dine kai ke tangka lapen background ave pulote ilitum lahai ahormu kelongle. Lasi non lapu korte tame isi businessman lo alangli sitame lapu anta choro nai. Lapen nangli ante lahai kachojor cholang pen nangli hem chepangreng un ma? Oh, non ke lapusi suli bomlo. Di, nangli tame lahai chojor cholang pensi akam klem bomlo di alam abang ke di. Lalo, lalo. Ante nangli non la ove kimi atum nangli kopilo pu lale non lom ove kimi atum abang ke mane sakuri fees dun kedundun. Lapen lahai la hithi kulat kachojor di ma aning anang mathathe. Lasi nangli kopilo pupo la non la ove kimi atum aphan? La aning hang atum do bade klem tame la ta hedi la ta isi. Lapen lo, lalo. Methang ahem pen cheng lo, pini ta reng-i un. Lalo. Ante la adhak atum doi mane adhak atum ke doi mane therak o ba chubidun ahe puta dodo. Lasi mane lason abang ke mane katherak epok chepang, koson lo, chepangchir pi alo la abang ke. Lasi nangli laso aputhak pilo pu-i ke? La abang ke henopik alam lo, kachonghu abang si therak nangji. Lalo, lalo. La kimi akam keklem an abang therak nangji. So alam lo, so alam lo. Non ta nelitum dak chojor ta penang arat atum ke. Lalo. Ili Arleng hian bupo. Lalo. Abisi an dengan ka. Kachinghon, kachinghon. Chelang mesen lo, alam abang ke. Lalo. Mane neli ta mane dak la, ilitum dak hithi along sitame. Ini pu eda bang khai chenang ong lo mati. Ilitum Arleng atum abang ke non si mane ilitum abang ke ako ining achiru atum thu o la ta klem de doi pi ha mane aphrang matha thekthe mai di. Lasi choro lo korte nangliphan ta, lasi nangli men phone chethan thu tha ko. Neli men ke Longsing Teron pu. Longsing Teron di. Longsing Teron alangli abang chepaduk o, alangli tame lapu chojor cholang pen sitame ahem alangli chepangreng un pu ilitum nangthan dunlo. Lasi choro Choro lo, nangli hanta. La-an sose klem me dam me. Kardom. De. 60 years से ये लोग यहाँ पे रह रहे कार्बी आंगलोंग पे। तो ancholo ma? Oh, la. Ancholo ma? Chuelo. Nangmen kopilo? Lake khar sabji lo. Nangmen pi ha? Khar sabji lo. Khar sabji lo. Oh, nangli ancholo ma? Nangli ancholo ma? Ancholo ma? Ancholo ma? মানে কি হয় আপুনি গম পাও? মানে ভাত খাইছে নেকি আপুনি? খাইছে কি? গম পাইছে না আপুনি? অ। তো nangli men kopilo? কৈ দিবা, link কৰি পাৰিলে, পাৰিলে। Nangmen kopilo? Nangilong pikilo. Nangmen kopilo? Nangilong pikilo. Oh. थोड़ा दारू वारू पिया क्या? ना, थोड़ा पिया। पिया, थोड़ा तो पिया। थोड़ा पिया। क्या गर्लफ्रेंड के गम में या किसके गम में? गर्लफ्रेंड के गम में। गर्लफ्रेंड के गम में दारू पिया। हाँ। Karbi atum si. Lalo. Kulat anta cherai thip nangpo. Lalo. Bang aso aphan adim pipedet nangpo. Lalo. Anlote Karbi dothippo. Lalo. Kachojor kacholang anta Karbi atum si. Lalo. Jor-etpo, pe ri khor, hormu hortar. Alu, dali, lalo, sob anta dukan anta Karbi atum si cherai dun-et nangpo, jakong che-en nangpo pusi neli kamatha dak. आप कार्बी आंगलोंग में कितना साल से रह रहे हो? हाँ। हाँ। हमारा 60 बछर हो गया। 60 बछर माने? 60। 60। 60 years से ये लोग यहाँ पे रह रहे कार्बी आंगलोंग पे। तो ancholo ma? La. Ancholo ma? Chuelo. Nangmen kopilo? Lake khar sabji lo. Nangmen pi ha? Khar sabji lo. Khar sabji lo. Oh, ante, ante kopi pilo Arleng lam nangli thek ke? Ante nangli non nalo pali ke? अभी हम इस तरफ मच्छी बाजार में जा रहे हैं। जा रहे हैं अभी? हाँ। थोड़ा दारू वारू पिया क्या? ना, थोड़ा पिया। पिया, थोड़ा तो पिया। थोड़ा पिया। क्या गर्लफ्रेंड के गम में या किसके गम में? गर्लफ्रेंड के गम में। गर्लफ्रेंड के गम में दारू पिया आज? हाँ। अच्छा। वो बिना बोल के केरला चला गया। ओ, अभी क्या आपका बीवी बच्चा है यहाँ पे? हाँ, ये सब है, केरला में। जब आप लोग जवान थे, जब आप लोग चिकना चिकना थे, तो आप लोगों का गर्लफ्रेंड कितना था, ex girlfriend? चार था। चार था। आपका अंकल कितना है? हम तो टी गार्डन है। थ्री? ना, टी गार्डन, आदिवासी। आदिवासी, मतलब आप लोगों का जब बचपन में ना, आप लोगों का कितना एक्स गर्लफ्रेंड होता है, मतलब प्यार करने वाला लड़की कितना है आपका? मेरा तो चार था। हाँ, हाँ। आपका कितना अंकल? हाँ, हमरा तीन ठो है। तीन ठो गर्लफ्रेंड है। हाँ। अभी क्या तीनों से कोई शादी किया क्या? सब मर गया। सब। To ni ante nangli men kopilo nini? Neli men Mary Teronpi. Mili Teronpi. Mary Teronpi. Mary Teronpi. Oh, oh. De nangli ke ni ke nasol lo ni? Neli dak Bithilangso so. Bithilangso, Bithilangso kopulo ni? Dak yo pula. Dordor, oh, Panbari side. Panbari side nini. Ante nangli dak la kulat kebi e ko-an bak arji dinglo ni? Neli kulat kebi ke ayer ding-ulo sitame seat longdundedetlo. Lalo di. Lasi ha Karbi bojar ta ingnidun chot le, dak do chot le, lasonsi chojordunbomlo. Ding-ulo ma ni lahai sai keklem ke? Kachoklem ke ayer ding-ulo. Oh. Lahai mena unit le chejorje te. Lalo. Bang aphan kepi ke ale avedetpo. Lalo. Eke kepan kachepaduk, e karlu chepaduk, ke-e chepaduk pen ale avedetpo. Lalo. Pusi kamathasi. Lalo. Neli mena si kaita nangchojordunverlo. Nan ningkanvang ta. Lalo. Ta seat bang non puta longdun thekthelang. Bojar lo je. Ante ni non ladak nangli ladak laso dukan bi arnisi isi along nangli ko-an bak nangli tangka uthai thai unlo ni? 1500 lason ke lo. Oh, la-an tame nangli long-iklok lo te ni? Longlo. Lalo. Mane lason lo je ini bang sitame non la ove kimi atum ke mane thurmerak ove kimi atum ke non to lahai kulat tho lahai hormu mane dukan achubi tho lahai mane aning hang-o-edet ini. Oh. Mane la sakori tho mane sakori a-fees ke katdun atum bisi ong. Tame sakori ke non lo ma din kai ket ili tangka le ave ba background kachini chethek ave arleng the tame sakori masi longle mati ni. Lasi nangli kopilo non la ove kimi atum thanji mane hithi kulat pen sitame ilitum hem chepareng un mane. Hithi kulat pen sitame ingni pame jordun pame te chepareng unlo. Sakori ke ili non an non malom ke sakori ta kenam nangji alak alak. Lalo. Konat apoisa si longpo. Lalo. Lasi kam klem nangpo, business klem nangpo, chojor cholang nangpo. Lalo. La-an ta ili chepareng-i unlo. Lalo. Sakori ke kolo, alak ke itum thong-edetji. One, one. Lakh 5, lakh 6 komatlo chonam unpo. Lalo. Lasi keklem pen nangsi cheparengdun nangpo. Lalo, lalo. Pusi neli ke kamatha. Lapen ni la non lom ave atum mane la itum chethan mane news along tame nahok theklonglo je Arleng akhei atum kevirlo. Lapen Arleng akhei atum ke methang alongri along tame methang ajakong avelo pu kehang kongkanglo. Bonsitame akam abang klemkle ilitum abang. Ining arlo ke dolo, anke la social media tho nane Facebook, YouTube along abang hang jojopo. Mane khei kacherai kom aporlo pu. Bonsitame nangli kopilo pu ini. Non ason ladak methang ahithi along sitame ladak tame bang aso atum si mane nangplengtuilo dak ta. Hithi kulat chojor cholang tame bang aso atum angselo. Lasi ili Arleng atum ta lason kulat hai chibidun aso asa bidun te ilitum khei kacherai kom aphan ilitum dak kabor-i do mane. Karbi atum si Lalo. kulat anta cherai thip nangpo. Lalo. Bang aso aphan adim pipedet nangpo. Lalo. Anlote Karbi dothippo. Lalo. Kachojor kacholang anta Karbi atum si Lalo. jor-etpo, pe ri khor, hormu hortar, alu, dali, lalo, sop anta dukan anta Karbi atum si cheraidun-et nangpo, jakong che-en nangpo pusi neli kamatha dak. Uncle जी, नमस्ते। नमस्ते, नमस्ते। नमस्ते uncle. नमस्ते। आपका क्या नाम है? BP Jaiswal. BP Jaiswal. कहाँ रहते हो अंकल? ये स्टेशन पीछे। स्टेशन पीछे। तो आपका कार्बी आंगलोंग में कितना साल हो गया रहते हुए? मोटामोटी 30 साल। 30 मतलब कितना होगा इंग्लिश से बोले तो? 30। 30 इयर्स हो गया ना। तो आप कोई कार्बी लैंग्वेज जानते हो क्या? Karbi bhakha আপুনি ক'ব পাৰিব? অলপ সীমা, এনেকা। অ, মই কিবা মানে দুইটা simple simple words সুধিম আৰু কাৰ্বি লেংগুৱেজ পৰা, আপুনি ক'ব পাৰিব নে নোৱাৰিব। Nangli ancho-etlo ma? Nangli ancholo ma? Ancho-etlo ma? Ancholo ma? মানে কি হয়, আপুনি গম পাও? মানে ভাত খাইছে নেকি আপুনি? ভাত খাইছে কি? গম পাইছে না আপুনি? অ। তো nangli men kopilo? আপুনি কৈ দিবি, Arleng পাৰিলে reply. Nang men kopilo? Nangilong pikilo. Nang men kopilo? Nangilong pikilo. অ। আৰু আংকল, आपका जब जवान था आप, तो कितना गर्लफ्रेंड थी आपका? प्यार करने वाला लड़की कितना था आपका? हम तो एक ही आदमी से शादी किया है। कौन? आंटी से? तो दो गर्लफ्रेंड, 10 गर्लफ्रेंड होता है, आपका कितना गर्लफ्रेंड होता है? एक, एक। सिर्फ एक? तो आपने सच्चा प्यार किया? सच्चा प्यार किया। ओके, आपका नाम सर फिर से? BP Jaiswal. BP Jaiswal. Okay, thank you uncle. Kardom, kardom. Kardom. Nangli ladak, nangli men pine korte? Neli men Longsing Teron. Longsing Teron, na asor lo nangli ke, neke? Neli Doldoli asor. Doldoli asor di. Dak ke nangli ante Diphu abang ke nangli si dobom ma? Oh, kali, neli hadak pensi abang. Dak pensi abang di. Dak abang. Oh, cho, lalo, lalo. Mane, nelitum dak ke abang, mane lason lo je, nangli dak la kulat chubidun, mane, thirik jok ya lo, mane. Kata ke Arleng atum komo mati di. Alam mai lasi nangli tame la Arleng nang chetheklong mai ning samchet ti lason hithi kulat sitame hedi. Lasi nangli lahai ahormu kevan ke bagan pen lo ma, mate konat pen ma, nangli kheti lo ma? La adha ke neli kheti lo, adha ke paikari van lo. Di adha ke paikari van di. Lasi te nangli lahai aphrang pen ta chojor bom cholang, chojor cholang mane lahai akam klem bom ma, ma non si kecheng ma? Klem ando. Di aphrang pen tame klem bom ya lo di. Sitame ladak pen nangli dak pen kevang cheng lo ma, adim kangni mane aphrang pen ta si kangni ni ma? Neli ahut aling ahut ban hala M Bazar adung adolong hadak ta dodo, dak di. An dak ta dodo. Lalo, lalo. Lapen lapu nanglitum la akorte han ta lang tame ili mane la Arleng atum non ilitum tame hithi kulat along sitame alanglitum non ilitum tame klemdun bomlo lapen akam tame ilitum klemdun bomlo. Lasi lason helo ilitum non ove kimi atum sitame charlidun nai dopik lang lapu akorte pen sitame. Ilitum kaita la sakuri sakuri pa aphi kadun ilitum ke non lo mati ne kai ke tangka lapen background ave pulote ilitum lahai ahormu kelongle. Lasi non lapu akorte tame isi businessman lo alangli sitame lapu anta choro nai. Lapen nangli ante lahai kachojor cholang pen nangli hem chepangreng un ma? Oh, non ke lapusi suli bomlo. Di, nangli tame lahai chojor cholang pensi akam klem bomlo di alam ke di. Lalo, lalo. Ante nangli non la ove kimi atum nangli kopilo pu lale non lom ove kimi atum abang ke mane sakuri fees dun kedundun. Lapen lahai la hithi kulat kachojor di ma aning anang mathathe. Lasi nangli kopilo pupo la non la ove kimi atum aphan? La aning hang atum do bade klem ta me la ta hedi, di, la ta isi. Lapen lo, lalo. Methang ahem pen cheng lalo. Lo pen ta reng-i un. Lalo. Ante la adhak atum doi mane adhak atum ke doi mane therak o ba chubidun ahe puta dodo. Lasi mane lason abang ke mane katherak epok chepang, koson lo, chepangchir pi alo labang ke. Lasi nangli laso aputhak pilo pu-i ke? Labang ke henopik alam lo, kachonghu abang si therak nangji. Lalo, lalo. La kimi akam klem an abang therak nangji. So alam lo, so alam lo. Non ta nelitum dak chojor ta penang an atum ke. Lalo. Ili Arleng hian bupo. Lalo. Abisi an degang ka. Kachinghon, kachinghon. Chelang mesen lo, alam abang ke. Lalo. Mane neli ta mane dak la, ilitum dak hithi lom sitame. Ene pu eda bang khai chenang ong lo mati. Ilitum Arleng atum abang ke non si mane ilitum abang ke ako ending achiru itum thu o la ta klemde doi pi ha mane aphrang matha ekthe mai di. Lasi choro lo korte nangliphan ta, lasi nangli men phone chethan thu tha ko. Neli men ke Longsing Teron pu. Longsing Teron di. Longsing Teron alangli abang chepaduk o, alangli tame lapu chojor kacholang pen sitame ahem alangli chepangreng un pu ilitum nangthandunlo. Lasi chorolo nangli aphanta. La-an sose klem me dam me. Kardom. Dei. 60 years से ये लोग यहाँ पे रह रहे हैं कार्बी आंगलोंग पे। तो ancholo ma? La. Ancholo ma? Chuelo. Nangmen kopilo? Lake khar sabji lo. Nangmen pi ha? Khar sabji lo. Khar sabji lo. Oh, nangli ancholo ma? Nangli ancholo ma? Ancholo ma? Ancholo ma? মানে কি হয় আপুনি গম পাও? মানে ভাত খাইছে নেকি আপুনি? খাইছে কি? গম পাইছে না আপুনি? অ। তো nangli men kopilo? কৈ দিবি, আৰলিং কৰি পাৰিলে, পাৰিলে। Nangmen kopilo? Nangilong Pikilo. Nangmen kopilo? Nangilong Pikilo. Oh. थोड़ा दारू वारू पिया क्या? ना, थोड़ा पिया। पिया, थोड़ा तो पिया। थोड़ा पिया। क्या गर्लफ्रेंड के गम में या किसके गम में? गर्लफ्रेंड के गम में। गर्लफ्रेंड के गम में दारू पिया। हाँ। Karbi atum si kulat anta cherai thip nangpo. Lalo. Bang aso aphan adim pipedet nangpo. Lalo. Anlote Karbi dothippo. Lalo. Kachojor kacholang anta Karbi atum si. Lalo. Jor-etpo, pe ri khor, hormu hortar, alu dali sob anta dukan anta Karbi atum si cherai dun-et nangpo, jakong che-en nangpo pusi neli kamatha dak. आप कार्बी आंगलोंग में कितना साल से रह रहे हो? हाँ। हाँ। हमारा 60 बछर हो गया। 60 बछर माने? 60। 60। 60 years से ये लोग यहाँ पे रह रहे हैं कार्बी आंगलोंग पे। तो ancholo ma? La. Ancholo ma? Chuelo. Nangmen kopilo? Lake khar sabji lo. Nangmen pi ha? Khar sabji lo. Khar sabji lo. Oh, ente kopi pilo Arleng lam nangli thek ke? Ente nangli non nalo pali ke? अभी हम इस तरफ मच्छी बाजार में जा रहे हैं। जा रहे हैं अभी? हाँ। थोड़ा दारू वारू पिया क्या? ना, थोड़ा पिया। पिया, थोड़ा तो पिया। थोड़ा पिया। क्या गर्लफ्रेंड के गम में या किसके गम में? गर्लफ्रेंड के गम में। गर्लफ्रेंड के गम में दारू पिया आज? हाँ। अच्छा। वो बिना बोल के केरला चला गया। ओ, अभी क्या आपका बीवी बच्चा है यहाँ पे? हाँ, ये सब है केरला में। जब आप लोग जवान थे, जब आप लोग चिकना चिकना थे, तो आप लोगों का गर्लफ्रेंड कितना था, एक्स गर्लफ्रेंड? चार था। चार था। आपका अंकल कितना है? हम तो टी गार्डन है। थ्री? ना, टी गार्डन, आदिवासी। आदिवासी, मतलब आप लोगों का जब बचपन में ना, आप लोगों का कितना एक्स गर्लफ्रेंड होता है, मतलब प्यार करने वाला लड़की कितना है आपका? मेरा तो चार था। हाँ, हाँ। आपका कितना अंकल? हाँ, हमरा तीन ठो है। तीन ठो गर्लफ्रेंड है। हाँ। अभी क्या तीनों से कोई शादी किया क्या? सब मर गया। सब। To ni ente nangli men kopilo nini? Neli men Mary Teronpi. Mili Teronpi. Mary Teronpi. Miri Teronpi. Oh, oh. Ente nangli ke ni ke nasol lo ni? Neli dak Bithilangso so. Bithilangso, Bithilangso kopilo ni? Dak yo pula. Dordor, oh, Panbari side. Panbari side nini. Ente nangli dak la kulat kebi e ko-an bak arji dinglo ni? Neli kulat kebi ke ayer ding-ulo sitame seat longdundedetlo. Lalo di. Lasi ha Karbi boyar ta ingnidun chot le, dak do chot le, lasonsi chojordun bomlo. Ding-ulo ma ni lahai sai keklem ke? Kachoklem ke ayer ding-ulo. Oh. Lahai mena unit le chejorje te. Lalo. Bang aphan kepi ke ale avedetpo. Lalo. Eke kepan kachepaduk, e karlu chepaduk, ke-e chepaduk pen ale avedetpo. Lalo. Pu kamatha si. Lalo. Neli mena si kaita nangchojordunverlo. Nan ningkanvang ta. Lalo. Seta seat bang non puta longdun thekthelang. Koyat lo je. Ente ni non ladak nangli ladak laso dukan bi arnisi si along nangli ko-an bak nangli tangka uthai thai unlo ni? 1500 lason ke lo. Oh, la-an tame nangli long-ikloklo te ni? Longlo. Lalo. Mane lason lo je ini bang sitame non la ove kimi atum ke mane thurmerak ove kimi atum ke non to lahai kulat tho lahai hormu mane dukan achubi tho lahai mane aning hang-o-edet ini. Oh. Mane la sakori tho mane sakori a-fees kekatdun atum bisi ong. Tame sakori ke non lo ma din kai ket ili tangka le ave ba background kachini chethek ave arleng the tame sakori masi longle mati ni. Longle. Lasi nangli kopilo non la ove kimi atum thanji mane hithi kulat pen sitame ilitum hem chepareng un mane. Hithi kulat pen sitame ingni pame jordun pame te chepareng unlo. Sakori ke ili non an non malom ke sakori ta kenam nangji alak alak. Lalo. Konat apoisa si longpo. Lalo. Lasi kam klem nangpo, business klem nangpo, chojor cholang nangpo. Lalo. La-an ta ili chepareng-i unlo. Lalo. Sakori ke kolo, alak ke itum thong-edetji. Un-e, un-e. Lakh 5, lakh 6 komatlo chonam unpo. Lalo. Lasi keklem pen nangsi cheparengdun nangpo. Lalo, lalo. Pusi neli ke kamatha. Lapen ni la non lom ave atum mane la itum chethan mane news along tame nahok theklonglo je Arleng akhei atum kevirlo. Lapen Arleng akhei atum ke methang alongri along tame methang ajakong avelo pu kehang kongkanglo. Bonsitame akam klemkle ilitum abang. Ining arlo ke dolo, anke la social media tho nane Facebook, YouTube along ma kehang jojopo. Mane khei kachiraikom aporlo pu. Bonsitame nangli kopilo pu ini. Non son ladak methang ahithi along sitame ladak tame bang aso atum si mane nangplengtuilo dak ta. Hithi kulat chojor cholang tame bang aso atum angselo. Lasi ili Arleng atum ta lason kulat hai chibidun aso asa bidun te ilitum khei kachiraikom aphan ilitum dak kabor-i do mane. Karbi atum si Lalo. kulat anta cherai thip nangpo. Lalo. Bang aso aphan adim pipedet nangpo. Lalo. Anlote Karbi dothippo. Lalo. Kachojor kacholang anta Karbi atum si Lalo. jor-etpo, pe ri khor, hormu hortar, alu, dali, lalo, sop anta dukan anta Karbi atum si cheraidun-et nangpo, jakong che-en nangpo pusi neli kamatha dak. Uncle जी, नमस्ते। नमस्ते, नमस्ते। नमस्ते uncle. नमस्ते। आपका क्या नाम है? BP Jaiswal. BP Jaiswal. कहाँ रहते हो अंकल? ये स्टेशन पीछे। स्टेशन पीछे। तो आपका कार्बी आंगलोंग में कितना साल हो गया रहते हुए? मोटामोटी 30 साल। 30 माने कितना होगा इंग्लिश से बोले तो? 30। 30 इयर्स हो गया ना। तो आप कोई कार्बी लैंग्वेज जानते हो क्या? कार्बी भाषा আপুনি ক'ব পাৰিব? অলপ কিবা এনেকা। মই কিবা মানে দুইটা simple simple words সুধিম আৰু কাৰ্বি লেংগুৱেজ পৰা, আপুনি ক'ব পাৰিব নে নোৱাৰিব? Nangli ancho-etlo ma? Nangli ancholo ma? Ancho-etlo ma? Ancholo ma? মানে কি হয় আপুনি গম পাও? মানে ভাত খাইছে নেকি আপুনি? ভাত খাইছে কি? গম পাইছে না আপুনি? তো nangli men kopilo? আপুনি কৈ দিবি আৰ্লেং কৰি পাৰিলে, পাৰিলে। Nang men kopilo? Nangilong pikilo. Nang men kopilo? Nangilong pikilo. Oh. আৰু अंकल, आपका जब जवान था आप, तो कितना गर्लफ्रेंड थी आपका? प्यार करने वाला लड़की कितना था आपका? हम तो एक ही आदमी से शादी किया है। कौन? आंटी से? तो दो गर्लफ्रेंड, 10 गर्लफ्रेंड होता है, आपका कितना गर्लफ्रेंड होता है? एक, एक। सिर्फ एक? तो आपने सच्चा प्यार किया? सच्चा प्यार किया। ओके, आपका नाम सर फिर से? BP Jaiswal. BP Jaiswal. Okay, thank you uncle. Kardom, kardom. Kardom. Nangli ladak, nangli men pine korte? Neli men Longsing Teron. Longsing Teron, na asor lo nangli ke, neke? Neli Doldoli asor. Doldoli asor di. Dak ke nangli ante Diphu abang ke nangli si dobom ma? Oh, kali, neli hadak pensi abang. Dak pensi abang di. Dak abang. Oh, cho, cho, lalo, lalo. Mane nelitum dak ke abang mai lason lo je nangli dak la kulat chibidun ma men thirik jok ya lo mane. Kata ka Arleng atum komo ma didi. Alam mai lasi nangli dak tame la Arleng nangchetheklong mai ning samchet ti lason hithi kulat sitame hedi. Lasi nangli lahai ahormu kevan ke bagan pen lo ma, mate konat pen ma, nangli kheti lo ma? La adha ke neli kheti lo, adha ke paikari van lo. Di adha ke paikari van di. Lasi ante nangli lahai aphrang pen ta chojor bom cholang, chojor cholang mane lahai akam klem bom ma, ma non si kecheng ma? Klem ando. Di aphrang pen tame klem bom ya lo di. Sitame ladak abang nangli dak abang kevang cheng lo ma, adim kangni mane aphrang pen ta si kangni ni ma? Neli ahut aling ahut ban hala M Bazar adung adolong hadak ta dodo, dak di. Dak ta dodo. Lalo, lalo. Lapen lapu nanglitum la akor thihan ta lang tame ili mane la Arleng atum non ilitum tame hithi kulat along sitame alanglitum non ilitum tame klemdun bomlo lapen akam tame ilitum klemdun bomlo. Lasi lason helo ilitum non ove kimi atum sitame charlidun nai dopik lang lapu korte pen sitame. Ilitum kaita la sakuri sakuri pa aphi kadun ilitum ke non lo ma dine kai ke tangka lapen background ave pulote ilitum lahai ahormu kelongle. Lasi non lapu korte tame isi businessman lo alangli sitame lapu anta choro nai. Lapen nangli ante lahai kachojor cholang pen nangli hem chepangreng un ma? Oh, non ke lapusi suli bomlo. Di, nangli tame lahai chojor cholang pensi akam klem bomlo di alam abang ke di. Lalo, lalo. Ante nangli non la ove kimi atum nangli kopilo pu lale non lom ove kimi atum abang ke mane sakuri fees dun kedundun. Lapen lahai la hithi kulat kachojor di ma aning anang mathathe. Lasi nangli kopilo pupo la non la ove kimi atum aphan? La aning hang atum do bade klem tame la ta hedi la ta isi. Lapen lo, lalo. Methang ahem pen cheng Lalo. Lo pen ta reng-i un. Lalo. Ante la adhak atum doi mane adhak atum ke doi mane therak o ba chubidun ahe puta dodo. Lasi mane lason abang ke mane katherak epok chepang, koson lo, chepangchir pi alo la abang ke. Lasi nangli laso aputhak pilo pu-i ke? La abang ke henopik alam lo, kachonghu abang si therak nangji. Lalo, lalo. La kimi akam klem an abang therak nangji. So alam lo, so alam lo. Non ta nelitum dak chojor ta penang arat atum ke. Lalo. Ili Arleng hian bupo. Lalo. Abisi an degan ka. Kachinghon, kachinghon. Chelang mesen lo, alam abang ke. Lalo. Mane neli ta mane dak la, ilitum dak hithi along sitame. Ene pu eda bang khai chenang ong lo mati. Ilitum Arleng atum abang ke non si mane ilitum abang ke ako ining achiru atum thu o la ta klemde doi pi ha mane aphrang matha ekthe mai di. Lasi choro lo korte nangliphan ta, lasi nangli men phone chethan thu tha ko. Neli men ke Longsing Teron pu. Longsing Teron di. Longsing Teron alangli abang chepaduk o, alangli tame lapu chojor cholang pen sitame ahem alangli chepangreng un pu ilitum nangthandun lo. Lasi choro Choro lo, nangli aphanta. La-an sose klem me dam me. Kardom. Dei. 60 years से ये लोग यहाँ पे रह रहे कार्बी आंगलोंग पे। तो anchoi lo ma? Oh, la. Anchoi lo ma? Choi lo. Nangmen kopilo? Lake khar sabji lo. Nangmen pi ha? Khar sabji lo. Khar sabji lo. Oh, nangli anchoi lo ma? Nangli anchoi lo ma? Anchoi lo ma? Anchoi lo ma? মানে কি হয়, আপুনি গম পাও? মানে ভাত খাইছে নেকি আপুনি? খাইছে কি? গম পাইছে না আপুনি? তো nangli men kopilo? কৈ দিবি, আলিং কৰি পাৰিলে, পাৰিলে। Nangmen kopilo? Nangilong pikilo. Nangmen kopilo? Nangilong pikilo. Oh. थोड़ा दारू वारू पिया क्या? ना, थोड़ा पिया। पिया, थोड़ा तो पिया। थोड़ा पिया। क्या गर्लफ्रेंड के गम में या किसके गम में? गर्लफ्रेंड के गम में। गर्लफ्रेंड के गम में दारू पिया। हाँ। Karbi atum si. Lalo. Kulat anta cherai thip nangpo. Lalo. Bang aso aphan adim pipedet nangpo. Lalo. Anlote Karbi dothippo. Lalo. Kachojor kacholang anta Karbi atum si. Lalo. Jor-etpo, pe ri khor, hormu hortar. Alu, dali, lalo, sop anta dukan anta Karbi atum si cherai dun-et nangpo, jakong che-en nangpo pusi neli kamatha dak. आप कार्बी आंगलोंग में कितना साल से रह रहे हो? हाँ। हाँ। हमारा 60 बछर हो गया। 60 बछर माने? 60। 60। 60 years से ये लोग यहाँ पे रह रहे हैं कार्बी आंगलोंग पे। तो anchoi lo ma? La. Anchoi lo ma? Choi lo. Nangmen kopilo? Lake khar sabji lo. Nangmen pi ha? Khar sabji lo. Khar sabji lo. Oh, ente kopi pilo arleng lam nangli thek ke? Ente nangli non lo pali ke? अभी हम इस तरफ मच्छी बाजार में जा रहे हैं। जा रहे हैं अभी? हाँ। थोड़ा दारू वारू पिया क्या? ना, थोड़ा पिया। पिया, थोड़ा तो पिया। थोड़ा पिया। क्या गर्लफ्रेंड के गम में या किसके गम में? गर्लफ्रेंड के गम में। गर्लफ्रेंड के गम में दारू पिया आज? हाँ। अच्छा। वो बिना बोल के केरला चला गया। ओ, अभी क्या आपका बीवी बच्चा है यहाँ पे? हाँ, ये सब है, केरला में। जब आप लोग जवान थे, जब आप लोग चिकना चिकना थे, तो आप लोगों का गर्लफ्रेंड कितना था, ex girlfriend? चार था। चार था। आपका अंकल कितना है? हम तो टी गार्डन है। थ्री? ना, टी गार्डन, आदिवासी। आदिवासी, मतलब आप लोगों का जब बचपन में ना, आप लोगों का कितना एक्स गर्लफ्रेंड होता है, मतलब प्यार करने वाला लड़की कितना है आपका? मेरा तो चार था। हाँ, हाँ। आपका कितना अंकल? हाँ, हमरा तीन ठो है। तीन ठो गर्लफ्रेंड है। हाँ। अभी क्या तीनों से कोई शादी किया क्या? सब मर गया। सब। To ni ente nangli men kopilo nini? Neli men Mary Teronpi. Mili Teronpi. Mary Teronpi. Miri Teronpi. Oh, oh. Ente nangli ke ni ke nasol lo ni? Neli dak Bithilangso so. Bithilangso, Bithilangso kopilo ni? Dak yo pula. Dordo, oh, Panbari side. Panbari side nini. Ente nangli dak la kulat kebi ko-an bak arji dinglo ni? Neli kulat kebi ke ayer ding-ulo sitame seat longdundedetlo. Lalo di. Lasi ha Karbi boya ta ingnidun chot le, dak do chot le, lasonsi chojordunbomlo. Ding-ulo ma ni lahai sai keklem ke? Kachoklem ke ayer ding-ulo. Oh. Lahai mena unit le chejorje te. Lalo. Bang aphan kepi ke ale avedetpo. Lalo. Eke kepan kachepaduk, karlu chepaduk, ke-e chepaduk pen ale avedetpo. Pusi kamatha si. Lalo. Neli mena si kaita nangchojordunverlo. Nan ningkanvang ta. Lalo. Seta seat bang non puta longdun thekthelang. Koyat lo je. Ente ni non ladak nangli ladak laso dukan bi arnisi si long nangli ko-an bak nangli tangka uthai thai unlo ni? 1500 lason ke lo. Oh, la-an tame nangli long-ikloklo te ni? Longlo. Lalo. Mane lason lo je ini bang sitame non la ove kimi atum ke mane thurmerak ove kimi atum ke non to lahai kulat to lahai hormu mane dukan achubi to lahai mane aning hang-o-edet ini. Oh. Mane la sakori to mane sakori a-fees ke katdun atum bisi ong. Tame sakori ke non lo ma din kaiket ili tangka le ave ba background kachini chethek ave arleng the tame te sakori masi longle mati ni. Lasi nangli kopilo non la ove kimi atum thanji mane hithi kulat pen sitame ilitum hem chepareng un mane. Hithi kulat pen sitame ingni pame jordun pame te chepareng unlo. Sakori ke ili non an non malom ke sakori ta kenam nangji alak alak. Lalo. Konat apoisa si longpo. Lalo. Lasi kam klem nangpo, business klem nangpo, chojor cholang nangpo. Lalo. La-an ta ili chepareng-i unlo. Lalo. Sakori ke kolo, alak ke itum thong-edetji. One, one. Lakh 5, lakh 6 komatlo chonam unpo. Lalo. Lasi keklem pen nangsi cheparengdun nangpo. Lalo, lalo. Pusi neli ke kamatha. Lapen ni la non lom ave atum mane la itum chethan mane news along tame nahok theklonglo je Arleng akhei atum kevirlo. Lapen Arleng akhei atum ke methang alongri along tame methang ajakong avelo pu kehang kongkanglo. Bonsitame akam klemkle ilitum abang. Ining arlo ke dolo, anke la social media tho nane Facebook, YouTube along ma kehang jojopo, mane khei kachiraikom aporlo pu. Bonsitame nangli kopilo pu ini, non son ladak methang ahithi along sitame ladak tame bang aso atum si mane nangplengtuilo dak ta. Hithi kulat chojor cholang tame bang aso atum angselo. Lasi ili Arleng atum ta lason kulat hai chibidun aso asa bidun te ilitum khei kachiraikom aphan ilitum dak kabor-i do mane. Karbi atum si Lalo. kulat anta cherai thip nangpo. Lalo. Bang aso aphan adim pipedet nangpo. Lalo. Anlote Karbi dothippo. Lalo. Kachojor kacholang anta Karbi atum si Lalo. jor-etpo, pe ri khor, hormu hortar, alu, dali, lalo, sop anta dukan anta Karbi atum si cheraidun-et nangpo, jakong che-en nangpo pusi neli kamatha dak. Uncle जी, नमस्ते। नमस्ते, नमस्ते। नमस्ते uncle. नमस्ते। आपका क्या नाम है? BP Jaiswal. BP Jaiswal. कहाँ रहते हो अंकल? ये स्टेशन पीछे। स्टेशन पीछे। तो आपका कार्बी आंगलोंग में कितना साल हो गया रहते हुए? मोटामोटी 30 साल। 30 माने कितना होगा इंग्लिश से बोले तो? 30। 30 इयर्स हो गया ना। तो आप कोई कार्बी लैंग्वेज जानते हो क्या? Karbi bhakha আপুনি ক'ব পাৰিব? অলপ হিমা, এনেকা। মই কিবা মানে দুইটা simple simple words সুধিম আৰু কাৰ্বি লেংগুৱেজ পৰা, আপুনি ক'ব পাৰিব নে নোৱাৰিব? Nangli ancho-etlo ma? Nangli ancholo ma? Ancho-etlo ma? Ancholo ma? মানে কিয় আপুনি গম পাও? মানে ভাত খাইছে নেকি আপুনি? ভাত খাইছে কি? গম পাইছে না আপুনি? তো nangli men kopilo? আপুনি কৈ দিবি আৰ্লেং পাৰিলে ৰিপ্লাই। Nang men kopilo? Nangilong pikilo. Nang men kopilo? Nangilong pikilo. Oh. আৰু अंकल, आपका जब जवान था आप, तो कितना गर्लफ्रेंड थी आपका? प्यार करने वाला लड़की कितना था आपका? हम तो एक ही आदमी से शादी किया है। कौन? आंटी से? तो दो गर्लफ्रेंड, 10 गर्लफ्रेंड होता है, आपका कितना गर्लफ्रेंड था? एक, एक। सिर्फ एक? तो आपने सच्चा प्यार किया? सच्चा प्यार किया। ओके, आपका नाम सर फिर से? BP Jaiswal. BP Jaiswal. Okay, thank you uncle. Kardom, kardom. Kardom. Nangli ladak, nangli men pine korte? Neli men Longsing Teron. Longsing Teron, na asor lo nangli ke, neke? Neli Doldoli asor. Doldoli asor dei. Dak ke nangli ante Diphu abang ke nangli si dobom ma? Oh, kali, neli hadak pensi vang. Dak pensi vang dei. Dak la. Oh, cho, cho lalo, lalo. Mane nelitum dak ke vang mai lason lo je nangli dak la kulat chubidun ma men thirik jok ya lo mane. Ladak ke Arleng atum komo ma didi. Alam mai lasi nangli dak tame la Arleng atum theklong mai ning samchet ti lason hithi kulat sitame hedi. Lasi nangli lahai ahormu kevan ke bagan pen lo ma, mate konat pen ma, nangli kheti lo ma? La adha ke neli kheti lo, adha ke paikari van lo. Di adha ke paikari van dei. Lasi ante nangli lahai aphrang pen ta chojor bom cholang, chojor cholang mane lahai akam klem bom ma, ma non si kecheng ma? Klem ando. Di aphrang pen tame klem bom ya lo dei. Sitame ladak pen nangli dak pen kevang cheng lo ma, adim kangni mane aphrang pen ta si kangni ni ma? Neli ahut aling ahut ban hala M Bazar adung adolong hadak ta dodo, dak di. An dak ta dodo. Lalo, lalo. Lapen lapu nanglitum la akor thihan ta lang tame ili mane la Arleng atum non ilitum tame hithi kulat along sitame alanglitum non ilitum tame klemdun bomlo lapen akam tame ilitum klemdun bomlo. Lasi lason helo ilitum non ove kimi atum sitame charlidun nai dopik lang lapu korte pen sitame. Ilitum kaita le sakuri sakuri pa aphi kadun ilitum ke non lo ma dine kai ke tangka lapen background ave pulote ilitum lahai ahormu kelongle. Lasi non lapu korte tame isi businessman lo alangli sitame lapu anta choro nai. Lapen nangli ante lahai kachojor cholang pen nangli hem chepangreng un ma? Oh, non ke lapusi suli bomlo. Dei, nangli tame lahai chojor cholang pensi akam klem bomlo dei alam abang ke dei. Lalo, lalo. Ante nangli non la ove kimi atum nangli kopilo pu lale non lom ove kimi atum abang ke mane sakuri fees dundun kedundun. Lapen lahai la hithi kulat kachojor dei ma aning anang mathathe. Lasi nangli kopilo pupo la non la ove kimi atum aphan? La aning hang atum do bade klem tame la ta hedi la ta isi. Lapen lo, lalo. Methang ahem pen cheng Lalo. Lo pen ta reng-i un. Lalo. Ante la adhak atum doi mane adhak atum ke doi mane therak o ba chubidun ahe puta dodo. Lasi mane lason abang ke mane katherak epok chepang, koson lo, kechepangchir pi alo la abang ke. Lasi nangli laso aputhak pilo pu-i ke? La abang ke henopik alam lo, kachonghu abang si therak nangji. Lalo, lalo. La kimi akam klem an abang therak nangji. So alam lo, so alam lo. Non ta nelitum dak chojor ta penang arat atum ke. Lalo. Ili Arleng hian bupo. Lalo. Abisi an degan ka. Kachinghon, kachinghon. Chelang mesen lo, alam abang ke. Lalo. Mane neli ta mane dak la, ilitum dak ahithi along sitame. Ene pu eda bang khai chenang ong lo mati. Ilitum Arleng atum abang ke non si mane ilitum abang ke ako ining achiru atum thu o la ta klem de doi pi ha mane aphrang matha ekthe mai dei. Lasi choro lo korte nangliphan ta, lasi nangli men phone chethan thu tha ko. Neli men ke Longsing Teron pu. Longsing Teron dei. Longsing Teron alangli abang chepaduk o, alangli tame lapu chojor cholang pen sitame ahem alangli chepangreng un pu ilitum nangthandunlo. Lasi choro lo nangli aphanta. La-an sose klem me dam me. Kardom. Dei. 60 years से ये लोग यहाँ पे रह रहे कार्बी आंगलोंग पे। तो ancholo ma? Oh, la. Ancholo ma? Chuelo. Nangmen kopilo? Lake khar sabji lo. Nangmen pi ha? Khar sabji lo. Khar sabji lo. Oh, nangli ancholo ma? Nangli ancholo ma? Ancholo ma? Ancholo ma? মানে কি হয় আপুনি গম পাও? মানে ভাত খাইছে নেকি আপুনি? খাইছে কি? গম পাইছে না আপুনি? অ। তো nangli men kopilo? কৈ দিবি, arleng কৈ পাৰিলে, পাৰিলে। Nangmen kopilo? Nangilong pikilo. Nangmen kopilo? Nangilong pikilo. Oh. थोड़ा दारू वारू पिया क्या? ना, थोड़ा पिया। पिया, थोड़ा तो पिया। थोड़ा पिया। क्या गर्लफ्रेंड के गम में या किसके गम में? गर्लफ्रेंड के गम में। गर्लफ्रेंड के गम में दारू पिया। हाँ। Karbi atum si kulat anta cherai thip nangpo. Lalo. Bang aso aphan adim pipedet nangpo. Lalo. Anlote Karbi dothippo. Lalo. Kachojor kacholang anta Karbi atum si. Lalo. Jor-etpo, pe ri khor, hormu hortar, alu dali sob anta dukan anta Karbi atum si cherai dun-et nangpo, jakong che-en nangpo pusi neli kamatha dak. आप कार्बी आंगलोंग में कितना साल से रह रहे हो? हाँ। हाँ। हमारा 60 बछर हो गया। 60 बछर माने? 60। 60। 60 years से ये लोग यहाँ पे रह रहे कार्बी आंगलोंग पे। तो ancholo ma? La. Ancholo ma? Chuelo. Nangmen kopilo? Lake khar sabji lo. Nangmen pi ha? Khar sabji lo. Khar sabji lo. Oh, ente kopi pilo arleng lam nangli thek ke? Ente nangli non nalo pali ke? अभी हम इस तरफ मच्छी बाजार में जा रहे हैं। जा रहे हैं अभी? हाँ। थोड़ा दारू वारू पिया क्या? ना, थोड़ा पिया। पिया, थोड़ा तो पिया। थोड़ा पिया। क्या गर्लफ्रेंड के गम में या किसके गम में? गर्लफ्रेंड के गम में। गर्लफ्रेंड के गम में दारू पिया आज? हाँ। अच्छा। वो बिना बोल के केरला चला गया। ओ, अभी क्या आपका बीवी बच्चा है यहाँ पे? हाँ, ये सब है, केरला में। जब आप लोग जवान थे, जब आप लोग चिकना चिकना थे, तो आप लोगों का गर्लफ्रेंड कितना था, एक्स गर्लफ्रेंड? चार था। चार था। आपका अंकल कितना है? हम तो टी गार्डन है। थ्री? ना, टी गार्डन, आदिवासी। आदिवासी, मतलब आप लोगों का जब बचपन में ना, आप लोगों का कितना एक्स गर्लफ्रेंड होता है, मतलब प्यार करने वाला लड़की कितना है आपका? मेरा तो चार था। हाँ, हाँ। आपका कितना अंकल? हाँ, हमरा तीन ठो है। तीन ठो गर्लफ्रेंड है। हाँ। अभी क्या तीनों से कोई शादी किया क्या? सब मर गया। सब। To ni ente nangli men kopilo nini? Neli men Mary Teronpi. Mili Teronpi. Mary Teronpi. Miri Teronpi. Oh, oh. Ente nangli ke ni ke nasol lo ni? Neli dak Bithilangso so. Bithilangso, Bithilangso kopulo ni? Dak yo pula. Dordor, oh, Panbari side. Panbari side nini. Ente nangli dak la kulat kebi e ko-an bak arji dinglo ni? Neli kulat kebi ke ayer ding-ulo sitame seat longdundedetlo. Lalo di. Lasi ha Karbi bojar ta ingnidun chot le, dak do chot le, lasonsi chojordunbomlo. Ding-ulo ma ni lahai sai keklem ke? Kachoklem ke ayer ding-ulo. Oh. Lahai mena unit le chejorje te. Lalo. Bang aphan kepi ke ale avedetpo. Lalo. Eke kepan kachepaduk, e karlu chepaduk, ke-e chepaduk pen ale avedetpo. Lalo. Pusi kamathasi. Lalo. Neli mena si kaita nangchojordunverlo. Nan ningkanvang ta. Lalo. Ta seat bang non puta longdun thekthelang. Koyat lo je. Ente ni non ladak nangli ladak laso dukan bi arni sisi along nangli ko-an bak nangli tangka uthai thai unlo ni? 1500 lason ke lo. Oh, la-an tame nangli long-iklok lo te ni? Longlo. Lalo. Mane lason lo je ini bang sitame non la ove kimi atum ke mane thurmerak ove kimi atum ke non to lahai kulat tho lahai hormu mane dukan achubi tho lahai mane aning hang-o-edet ini. Oh. Mane la sakori tho mane sakori a-fees ke katdun atum bisi ong. Tame asakori ke non lo ma din kaiket ili tangka le ave ba background kachini chethek ave arleng the tame sakori masi longle mati ni. Lasi nangli kopilo non la ove kimi atum thanji mane hithi kulat pen sitame ilitum hem chepareng un mane. Hithi kulat pen sitame ingni pame jordun pame te chepareng unlo. Sakori ke ili non an non malom ke sakori ta kenam nangji alak alak. Lalo. Konat apoisa si longpo. Lalo. Lasi kam klem nangpo, business klem nangpo, chojor cholang nangpo. Lalo. La-an ta ili chepareng-i unlo. Lalo. Sakori ke kolo, alak ke itum thong-edetji. Une, une. Lakh 5, lakh 6 komatlo chonam unpo. Lalo. Lasi keklem pen nangsi cheparengdun nangpo. Lalo, lalo. Pusi neli ke kamatha. Lapen ni la non lom ave atum mane la itum chethan mane news along tame nahok theklonglo je Arleng akhei atum kevirlo. Lapen Arleng akhei atum ke methang alongri along tame methang ajakong avelo pu kehang kongkanglo. Bonsitame akam nangklemkle ilitum abang. Ining arlo ke dolo, anke la social media tho nane Facebook, YouTube along ma kehang jojopo. Mane khei kachiraikom aporlo pu. Bonsitame nangli kopilo pu ini. Non ason ladak methang ahithi along sitame ladak tame bang aso atum si mane nangplengtuilo dak ta. Hithi kulat chojor cholang tame bang aso atum angselo. Lasi ili Arleng atum ta lason kulat hai chibidun aso asa bidun te ilitum khei kachiraikom aphan ilitum dak kabor-i do mane. Karbi atum si Lalo. kulat anta cherai thip nangpo. Lalo. Bang aso aphan adim pipedet nangpo. Lalo. Anlote Karbi dothippo. Lalo. Kachojor kacholang anta Karbi atum si Lalo. jor-etpo, pe ri khor, hormu hortar, alu, dali, lalo, sop anta dukan anta Karbi atum si cheraidun-et nangpo, jakong che-en nangpo pusi neli kamatha dak. Uncle जी, नमस्ते। नमस्ते, नमस्ते। नमस्ते uncle. नमस्ते। आपका क्या नाम है? BP Jaiswal. BP Jaiswal. कहाँ रहते हो अंकल? ये स्टेशन पीछे। स्टेशन पीछे। तो आपका कार्बी आंगलोंग में कितना साल हो गया रहते हुए? मोटामोटी 30 साल। 30 माने कितना होगा इंग्लिश से बोले तो? 30। 30 इयर्स हो गया ना। तो आप कोई कार्बी लैंग्वेज जानते हो क्या? Karbi bhakha আপুনি ক'ব পাৰিব? অলপ সীমা, এনেকা। অ, মই কিবা মানে দুইটা simple simple words সুধিম আৰু কাৰ্বি লেংগুৱেজ পৰা, আপুনি ক'ব পাৰিব নে নোৱাৰিব? Nangli ancho-etlo ma? Nangli ancholo ma? Ancho-etlo ma? Ancholo ma? মানে কি হয়, আপুনি গম পাও? মানে ভাত খাইছে নেকি আপুনি? ভাত খাইছে কি? গম পাইছে না আপুনি? তো nangli men kopilo? আপুনি কৈ দিবি, Arleng পাৰিলে reply. Nang men kopilo? Nangilong pikilo. Nang men kopilo? Nangilong pikilo. Oh. আৰু अंकल, आपका जब जवान था आप, तो कितना गर्लफ्रेंड थी आपका? प्यार करने वाला लड़की कितना था आपका? हम तो एक ही आदमी से शादी किया है। कौन? आंटी से? तो दो गर्लफ्रेंड, 10 गर्लफ्रेंड होता है, आपका कितना गर्लफ्रेंड होता है? एक, एक। सिर्फ एक? तो आपने सच्चा प्यार किया? सच्चा प्यार किया। ओके, आपका नाम सर फिर से? BP Jaiswal. BP Jaiswal. Okay, thank you uncle. Kardom, kardom. Kardom. Nangli ladak, nangli men pine korte? Neli men Longsing Teron. Longsing Teron, na asor lo nangli ke, neke? Neli Doldoli asor. Doldoli asor di. Dak ke nangli ante Diphu abang ke nangli si dobom ma? Oh, kali, neli hadak pensi abang. Dak pensi abang di. Dak abang. Oh, cho, cho, lalo, lalo. Mane nelitum dak ke abang mai lason lo je nangli dak la kulat chubidun ma men thirik jok ya lo mane. Ladak ke Arleng atum komo ma didi. Alam mai lasi nangli dak tame la Arleng nang chetheklong mai ning samchet ti lason hithi kulat sitame hedi. Lasi nangli lahai ahormu kevan ke bagan pen lo ma, mate konat pen ma, nangli kheti lo ma? La adha ke neli kheti lo, adha ke paikari van lo. Di adha ke paikari van di. Lasi te nangli lahai aphrang pen ta chojor bom cholang, chojor cholang mane lahai akam klem bom ma, ma non si kecheng ma? Klem ando. Di aphrang pen tame klem bom ya lo di. Sitame ladak pen nangli dak pen kevang cheng lo ma, adim kangni mane aphrang pen ta si kangni ni ma? Neli ahut aling ahut ban hala M Bazar adung adolong hadak ta dodo, dak di. An dak ta dodo. Lalo, lalo. Lapen lapu nanglitum la akor thihan ta lang tame ili mane la Arleng atum non ilitum tame hithi kulat along sitame alanglitum non ilitum tame klemdun bomlo lapen akam tame ilitum klemdun bomlo. Lasi lason helo ilitum non ove kimi atum sitame charlidun nai dopik lang lapu korte pen sitame. Ilitum kaita la sakuri sakuri pa aphi kadun ilitum ke non lo ma dine kai ke tangka lapen background ave pulote ilitum lahai ahormu kelongle. Lasi non lapu korte tame isi businessman lo alangli sitame lapu anta choro nai. Lapen nangli ante lahai kachojor cholang pen nangli hem chepangreng un ma? Oh, non ke lapusi suli bomlo. Di, nangli tame lahai chojor cholang pensi akam klem bomlo di alam abang ke di. Lalo, lalo. Ante nangli non la ove kimi atum nangli kopilo pu lale non lom ove kimi atum abang ke mane sakuri fees dun kedundun. Lapen lahai la hithi kulat kachojor di ma aning anang mathathe. Lasi nangli kopilo pupo la non la ove kimi atum aphan? La aning hang atum do bade klem ta me la ta hedi la ta isi. Lapen lo, lalo. Methang ahem pen cheng Lalo. Lo pen ta reng-i un. Lalo. Ante la adhak atum doi mane adhak atum ke doi mane therak o ba chubidun ahe puta dodo. Lasi mane lason abang ke mane katherak epok chepang, koson lo, chepangchir pi alo la abang ke. Lasi nangli laso aputhak pilo pu-i ke? La abang ke henopik alam lo, kachonghu abang si therak nangji. Lalo, lalo. La kimi akam klem an abang therak nangji. So alam lo, so alam lo. Non ta nelitum dak chojor ta penang arat atum ke. Lalo. Ili Arleng hian lupo. Lalo. Abisi an degan ka. Kachinghon, kachinghon. Chelang mesen lo, alam abang ke. Lalo. Mane neli ta mane dak la, ilitum dak hithi lom sitame. Ene pu eda bang khai chenang ong lo mati. Ilitum Arleng atum abang ke non si mane ilitum abang ke ako ending achiru itum thu o la ta klemde doi pi ha mane aphrang matha ekthe mai di. Lasi choro lo korte nangliphan ta, lasi nangli men phone chethan thu tha ko. Neli men ke Longsing Teron pu. Longsing Teron di. Longsing Teron alangli abang chepaduk o, alangli tame lapu chojor kacholang pen sitame ahem alangli chepangreng un pu ilitum nangthandunlo. Lasi chorolo nangli aphanta. La-an sose klem me dam me. Kardom. Dei. 60 years से ये लोग यहाँ पे रह रहे कार्बी आंगलोंग पे। तो ancholo ma? La. Ancholo ma? Chuelo. Nangmen kopilo? Lake khar sabji lo. Nangmen pi ha? Khar sabji lo. Khar sabji lo. Oh, nangli ancholo ma? Nangli ancholo ma? Ancholo ma? Ancholo ma? মানে কি হয় আপুনি গম পাও? মানে ভাত খাইছে নেকি আপুনি? খাইছে কি? গম পাইছে না আপুনি? তো nangli men kopilo? কৈ দিবি, arleng পাৰিলে, পাৰিলে। Nangmen kopilo? Nangilong pikilo. Nangmen kopilo? Nangilong pikilo. Oh. थोड़ा दारू वारू पिया क्या? ना, थोड़ा पिया। पिया, थोड़ा तो पिया। थोड़ा पिया। क्या गर्लफ्रेंड के गम में या किसके गम में? गर्लफ्रेंड के गम में। गर्लफ्रेंड के गम में दारू पिया। हाँ। Karbi atum si kulat anta cherai thip nangpo. Lalo. Bang aso aphan adim pipedet nangpo. Lalo. Anlote Karbi dothippo. Lalo. Kachojor kacholang anta Karbi atum si. Lalo. Jor-etpo, pe ri khor, hormu hortar, alu dali sob anta dukan anta Karbi atum si cherai dun-et nangpo, jakong che-en nangpo pusi neli kamatha dak. आप कार्बी आंगलोंग में कितना साल से रह रहे हो? हाँ। हाँ। हमारा 60 बछर हो गया। 60 बछर माने? 60। 60। 60 years से ये लोग यहाँ पे रह रहे हैं कार्बी आंगलोंग पे। तो ancholo ma? La. Ancholo ma? Chuelo. Nangmen kopilo? Lake khar sabji lo. Nangmen pi ha? Khar sabji lo. Khar sabji lo. Oh, ente kopi pilo arleng lam nangli thek ke? Ente nangli non nalo pali ke? अभी हम इस तरफ मच्छी बाजार में जा रहे हैं। जा रहे हैं अभी? हाँ। थोड़ा दारू वारू पिया क्या? ना, थोड़ा पिया। पिया, थोड़ा तो पिया। थोड़ा पिया। क्या गर्लफ्रेंड के गम में या किसके गम में? गर्लफ्रेंड के गम में। गर्लफ्रेंड के गम में दारू पिया आज? हाँ। अच्छा। वो बिना बोल के केरला चला गया। ओ, अभी क्या आपका बीवी बच्चा है यहाँ पे? हाँ, ये सब है, केरला में। जब आप लोग जवान थे, जब आप लोग चिकना चिकना थे, तो आप लोगों का गर्लफ्रेंड कितना था, ex girlfriend? चार था। चार था। आपका अंकल कितना है? हम तो टी गार्डन है। थ्री? ना, टी गार्डन, आदिवासी। आदिवासी, मतलब आप लोगों का जब बचपन में ना, आप लोगों का कितना एक्स गर्लफ्रेंड होता है, मतलब प्यार करने वाला लड़की कितना है आपका? मेरा तो चार था। हाँ, हाँ। आपका कितना अंकल? हाँ, हमरा तीन ठो है। तीन ठो गर्लफ्रेंड है। हाँ। अभी क्या तीनों से कोई शादी किया क्या? सब मर गया। सब। To ni ente nangli men kopilo nini? Neli men Mary Teronpi. Mili Teronpi. Mary Teronpi. Miri Teronpi. Oh, oh. Ente nangli ke ni ke nang asor lo ni? Neli dak Bithilangso asor. Bithilangso, Bithilangso kopilo ni? Dak yo pula. Dordor, oh, Panbari side. Panbari side nini. Ente nangli dak la kulat kebi ko-an bak arji dinglo ni? Neli kulat kebi ke ayer ding-ulo sitame seat longdundedetlo. Lalo di. Lasi ha Karbi bojar ta ingnidun chot le, dak do chot le, lasonsi chojordunbomlo. Ding-ulo ma ni lahai sai keklem ke? Kachoklem ke ayer ding-ulo. Oh. Lahai mena unit le chejorje te. Lalo. Bang aphan kepi ke ale avedetpo. Lalo. Eke kepan kachepaduk, karlu chepaduk, ke-e chepaduk pen ale avedetpo. Pu kamatha si. Lalo. Neli mena si kaita nangchojordunverlo. Nan ningkanvang ta. Lalo. Seta seat abang non puta longdun thekthelang. Koyat lo je. Ente ni non ladak nangli ladak laso adukan abi arnisi isi along nangli ko-an bak nangli tangka uthai thai unlo ni? 1500 lason ke lo. Oh, la-an tame nangli long-ikloklo te ni? Longlo. Lalo. Mane lason lo je ini abang sitame non la ove kimi atum ke mane thurmerak ove kimi atum ke non to lahai kulat to lahai hormu mane dukan achubi to lahai mane aning hang-o-edet ini. Oh. Mane la sakori to mane sakori a-fees ke katdun atum bisi ong. Tame asakori ke non lo ma din kai ket ili tangka le ave ba background kachini chethek ave arleng the tame sakori masi longle mati ni. Lasi nangli kopilo non la ove kimi atum thanji mane hithi kulat pen sitame ilitum hem chepareng un mane. Hithi kulat pen sitame ingni pame jordun pame te chepareng unlo. Sakori ke ili non an non malom ke sakori ta kenam nangji alak alak. Lalo. Konat apoisa si longpo. Lalo. Lasi kam klem nangpo, business klem nangpo, chojor cholang nangpo. La-an ta ili chepareng-i unlo. Lalo. Sakori ke kolo, alak ke itum thong-edetji. Une, une. Lakh 5, lakh 6 komatlo chonam unpo. Lalo. Lasi keklem pen nangsi cheparengdun nangpo. Lalo, lalo. Pusi neli ke kamatha. Lapen ni la non lom ave atum mane la itum chethan mane news along tame nahok theklonglo je Arleng akhei atum kevirlo. Lapen Arleng akhei atum ke methang alongri along tame methang ajakong avelo pu kehang kongkanglo. Bonsitame akam nangklemkle ilitum abang. Ining arlo ke dolo, anke la social media tho nane Facebook, YouTube along ma kehang jojopo. Mane khei kachiraikom aporlo pu. Bonsitame nangli kopilo pu ini. Non son ladak methang ahithi along sitame ladak tame bang aso atum si mane nangplengtuilo dak ta. Hithi kulat chojor cholang tame bang aso atum angselo. Lasi ili Arleng atum ta lason kulat hai chibidun aso asa bidun te ilitum khei kachiraikom aphan ilitum dak kabor-i do mane. Karbi atum si Lalo. kulat anta cherai thip nangpo. Lalo. Bang aso aphan adim pipedet nangpo. Lalo. Anlote Karbi dothippo. Lalo. Kachojor kacholang anta Karbi atum si Lalo. jor-etpo, pe ri khor, hormu hortar, alu, dali, lalo, sop anta dukan anta Karbi atum si cheraidun-et nangpo, jakong che-en nangpo pusi neli kamatha dak. Uncle जी, नमस्ते। नमस्ते, नमस्ते। नमस्ते अंकल। नमस्ते। आपका क्या नाम है? BP Jaiswal. BP Jaiswal. कहाँ रहते हो अंकल? ये स्टेशन पीछे। स्टेशन पीछे। तो आपका कार्बी आंगलोंग में कितना साल हो गया रहते हुए? मोटा मोटी 30 साल। 30 मतलब कितना होगा इंग्लिश से बोले तो? 30। 30 इयर्स हो गया ना। तो आप कोई कार्बी लैंग्वेज जानते हो क्या? Karbi bhakha আপুনি ক'ব পাৰিব? অলপ সীমা, এনেকা। অ, মই কিবা মানে দুইটা simple simple words সুধিম আৰু কাৰ্বি লেংগুৱেজ পৰা, আপুনি ক'ব পাৰিব নে নোৱাৰিব? Nangli ancho-etlo ma? Nangli ancholo ma? Ancho-etlo ma? Ancholo ma? মানে কিয় আপুনি গম পাও? মানে ভাত খাইছে নেকি আপুনি? ভাত খাইছে কি? গম পাইছে না আপুনি? অ। তো nangli men kopilo? আপুনি কৈ দিবি, আৰলেং কৰি পাৰিলে ৰিপ্লাই। Nang men kopilo? Nangilong pikilo. Nang men kopilo? Nangilong pikilo. অ। আৰু अंकल, आपका जब जवान था आप, तो कितना गर्लफ्रेंड थी आपका? प्यार करने वाला लड़की कितना था आपका? हम तो एक ही आदमी से शादी किया है। कौन? आंटी से? तो दो गर्लफ्रेंड, 10 गर्लफ्रेंड होता है, आपका कितना गर्लफ्रेंड होता है? एक, एक। सिर्फ एक? तो आपने सच्चा प्यार किया? सच्चा प्यार किया। ओके, आपका नाम सर फिर से? BP Jaiswal. BP Jaiswal. Okay, thank you uncle. Kardom, kardom. Kardom. Nangli ladak, nangli men pine korte? Neli men Longsing Teron. Longsing Teron, na asor lo nangli ke, neke? Neli Doldoli asor. Doldoli asor dei. Dak ke nangli ante Diphu abang ke nangli si dobom ma? Oh, kali, neli hadak pensi vang. Dak pensi vang dei. Dak vang. Oh, cho, cho, lalo, lalo. Mane nelitum dak ke abang mai lason lo je nangli dak la kulat chubidun ma men thirik jok ya lo mane. Ladak ke Arleng atum komo ma didi. Alam mai lasi nangli dak tame la Arleng atum theklong mai ning samchet ti lason hithi kulat sitame hedi. Lasi nangli lahai ahormu kevan ke bagan pen lo ma, mate konat pen ma, nangli kheti lo ma? La adha ke neli kheti lo, adha ke paikari van lo. Di adha ke paikari van dei. Lasi ante nangli lahai aphrang pen ta chojor bom cholang, chojor cholang mane lahai akam klem bom ma, ma non si kecheng ma? Klem ando. Di aphrang pen tame klem bom ya lo dei. Sitame ladak pen nangli dak pen kevang cheng lo ma, adim kangni mane aphrang pen ta si kangni ni ma? Neli ahut aling ahut ban hala M Bazar adung adolong hadak ta dodo, dak di. An dak ta dodo. Lalo, lalo. Lapen lapu nanglitum la akor thihan ta lang tame ili mane la Arleng atum non ilitum tame hithi kulat along sitame alanglitum non ilitum tame klemdun bomlo lapen akam tame ilitum klemdun bomlo. Lasi lason helo ilitum non ove mi atum sitame charlidun nai dopik lang lapu korte pen sitame. Ilitum kaita la sakuri sakuri pa aphi kadun ilitum ke non lo ma dine kai ke tangka lapen background ave pulote ilitum lahai ahormu kelongle. Lasi non lapu korte tame isi businessman lo alangli sitame lapu anta choro nai. Lapen nangli ante lahai kachojor cholang pen nangli hem chepangreng un ma? Oh, non ke lapusi suli bomlo. Dei, nangli tame lahai chojor cholang pensi akam klem bomlo dei alam abang ke dei. Lalo, lalo. Ante nangli non la ove mi thon nangli kopilo pu lale non lom ove mi atum abang ke mane sakuri fees dun kedundun. Lapen lahai la hithi kulat kachojor dei ma aning anang mathathe. Lasi nangli kopilo pupo la non la ove mi atum aphan? La aning hang atum do bade klem ta me la ta hedi la ta isi. Lapen lo, lalo. Methang ahem pen cheng Lalo. Lo pen ta reng-i un. Lalo. Ante la adhak atum doi mane adhak atum ke doi mane therak o ba chubidun ahe puta dodo. Lasi mane lason abang ke mane katherak epok chepang, koson lo, chepangchir pi alo la abang ke. Lasi nangli laso aputhak pilo pu-i ke? La abang ke henopik alam lo, kachonghu abang si therak nangji. Lalo, lalo. La kimi akam klem an abang therak nangji. So alam lo, so alam lo. Non ta nelitum dak chojor ta penang arat atum ke. Lalo. Ili Arleng hian bupo. Lalo. Abisi an degan ka. Kachinghon, kachinghon. Chelang mesen lo, alam abang ke. Lalo. Mane neli ta mane dak la, ilitum dak hithi lom sitame. Ene pu eda bang khai chenang ong lo mati. Ilitum Arleng atum abang ke non si mane ilitum abang ke ako ining achiru atum thu o la ta klem de doi pi ha mane aphrang matha thekthe mai dei. Lasi choro lo korte nangliphan ta, lasi nangli men phone chethan thu tha ko. Neli men ke Longsing Teron pu. Longsing Teron dei. Longsing Teron alangli abang chepaduk o, alangli tame lapu chojor cholang pen sitame ahem alangli chepangreng un pu ilitum nangthan dunlo. Lasi choro Choro lo, nangli aphanta. La-an sose klem me dam me. Kardom. Dei. 60 years से ये लोग यहाँ पे रह रहे कार्बी आंगलोंग पे। तो ancholo ma? Oh, la. Ancholo ma? Chuelo. Nangmen kopilo? Lake khar sabji lo. Nangmen pi ha? Khar sabji lo. Khar sabji lo. Oh, nangli ancholo ma? Nangli ancholo ma? Ancholo ma? Ancholo ma? মানে কি হয় আপুনি গম পাও? মানে ভাত খাইছে নেকি আপুনি? খাইছে কি? গম পাইছে না আপুনি? তো nangli men kopilo? কৈ দিবি, আৰলিং কৰি পাৰিলে, পাৰিলে। Nangmen kopilo? Nangilong pikilo. Nangmen kopilo? Nangilong pikilo. Oh. थोड़ा दारू वारू पिया क्या? ना, थोड़ा पिया। पिया, थोड़ा तो पिया। थोड़ा पिया। क्या गर्लफ्रेंड के गम में या किसके गम में? गर्लफ्रेंड के गम में। गर्लफ्रेंड के गम में दारू पिया। हाँ। Karbi atum si kulat anta cherai thip nangpo. Lalo. Bang aso aphan adim pipedet nangpo. Lalo. Anlote Karbi dothippo. Lalo. Kachojor kacholang anta Karbi atum si. Lalo. Jor-etpo, pe ri khor, hormu hortar, alu dali sob anta dukan anta Karbi atum si cherai dun-et nangpo, jakong che-en nangpo pusi neli kamatha dak. आप कार्बी आंगलोंग में कितना साल से रह रहे हो? हाँ। हाँ। हमारा 60 बछर हो गया। 60 बछर माने? 60। 60। 60 years से ये लोग यहाँ पे रह रहे हैं कार्बी आंगलोंग पे। तो ancholo ma? La. Ancholo ma? Chuelo. Nangmen kopilo? Lake khar sabji lo. Nangmen pi ha? Khar sabji lo. Khar sabji lo. Oh, ente kopi pilo Arleng lam nangli thek? Nang, de nangli non nalo pali ke? अभी हम इस तरफ मच्छी बाजार में जा रहे हैं। जा रहे हैं अभी? हाँ। थोड़ा दारू वारू पिया क्या? ना, थोड़ा पिया। पिया, थोड़ा तो पिया। थोड़ा पिया। क्या गर्लफ्रेंड के गम में या किसके गम में? गर्लफ्रेंड के गम में। गर्लफ्रेंड के गम में दारू पिया आज? हाँ। अच्छा। वो बिना बोल के केरला चला गया। ओ, अभी क्या आपका बीवी बच्चा है यहाँ पे? हाँ, ये सब है, केरला में। जब आप लोग जवान थे, जब आप लोग चिकना चिकना थे, तो आप लोगों का गर्लफ्रेंड कितना था, ex girlfriend? चार था। चार था। आपका अंकल कितना है? हम तो टी गार्डन है। थ्री? ना, टी गार्डन, आदिवासी। आदिवासी, मतलब आप लोगों का जब बचपन में ना, आप लोगों का कितना एक्स गर्लफ्रेंड होता है, मतलब प्यार करने वाला लड़की कितना है आपका? मेरा तो चार था। हाँ, हाँ। आपका कितना अंकल? हाँ, हमरा तीन ठो है। तीन ठो गर्लफ्रेंड है। हाँ। अभी क्या तीनों से कोई शादी किया क्या? सब मर गया। सब। To ni ente nangli men kopilo nini? Neli men Mary Teronpi.